bania hamla kanino Gerang maga marun ơi Bia cái toba to lì nơi Bia cái toba to lì nơi Mata gerang marun ơi Hamla kanino Mata gerang marun ơi Ketang bania kanino hamla kanino marun Ketang bania kanino hamla kanino mata gerang marun ơi Ketang bania kanino hamla kanino Ketang bania kanino hamla kanino mata gerang marun ơi Bia cái toba to lì nơi Bia cái toba to lì nơi Dosta tampuro Sutrang nai thoke bania khai tong nai no Kini dukmali hatini khorokta bania khai tong nai no Ong singcharo sawong singcha khai nai Borok khorok ba khorok dok khai nai Bono silai koge Obahai bania Obahai hamla khai no Dan kuno dina bodak to khai ya Bono hoti thokko Akon khai no no Bono distan to kuno asli malai Amri bagai Agani dosa tahun tukurap, dorong hai monong, ini dia bitkuk mesil, tahun ini kalang, dia horni, dosa, Ratai kebangma media orang hanya rokno ambai maya karo kami bagi dia orang itu orang sini orang ini bagai sengtini obo protes rally hanya nang meni dia ahai mia sarigo sini dukmali bazaro sengtong kosong mani kali tongai jogandar rokno satok kita kaya tai bukre sapre seng kaya ka kaba hai tong kosong seng borok rokno bukre sapre kaya je borok rokno seng borokno romoi nang masuk borokno bazar arana ni bagai seng protes rally kaya ni nang gitu ini sini mungkin kabuk dukmali hati komutini secretary Soktoram Deborah. Tak dukmali hati ni sini besar zora naro himbo tokim noi. Seng dukmali hati orang ni sini forest somni khaye Gramin Bank PS khaye party khaye seng guri tabung noro majra dini mani sabuni thani majra tabung noro seng abu tini rui pe kya seng sini Radhapur PS ni thani wo seng kolmung belai rekha o je ma bo hai selo bupre sapre khanyai bono romui majra rana ni bagai ani mo kono bini man thai bese tau abu rana ni bagai sing bor khani kolmung belai rekha sida sini kata bo jaw ma hai thaini no abu to horo jehetu sing jotono dogan bondo ri thangbai mini jora horni 10 ta somoy abu ni bagai sing a borokno sing kahangte sinui malia sing jotono dogan bondo ri thangbai jora social media ro kisa viral tongmani jogish no ni khorcha omahai phana hanai amo busu jamte sogerate kubur abu tu sing tabu exact sai ri malia je social media ba luknai ro kunu media no kunu khorcha luknai borok ko sakana sing abu tabu sai ke sai ri me asini oro bania khanye godol ni ngai kaisemiya borok gotna o kaisa 10 tarum tam khana bele hera nego 10 ta somoyo kaisa business khaitongnai borok no kaisa ma hai hamala khaitmani kaisa abu market taya angke bela ke hamja gya kaisa phaltini puno jung derai mano jung derai ya jung hai puno jung amsu dano amsu kuni ma sanai ingke borok saja gya rong khake jung pura ke saja gya o bai ingma somoi jung tongo
फाननाय बर' जों बेबसा खायनाय बर' रखे बिजनेस खायनाय बर' रखे नरके तिनि कि बानिया खालायनाय बदल दाबो खादुं खुंनो नाय जों बेबसा खायनाय बर' न बोसोराव बरक बांखा तिनि नरकनि अब के तां उनको नासी जागले अब आन साइमालिया बोसोर जान का कां निनि बुमुं निनि सिनिमुं आनि बुमुं के सानुता सानु ना और आं कितन थाजा द हामबाय आं हायबो आं हामजा ग्यांगम तेरक नके आं जाजा ग्यांगो द हामबाय